Tangkhul Express wui The Talk with Sorinthan Haorei wui khare episode li welcome sādalei. Tangkhulwui khare live show na. So we're all history makers today. Show hiwui mangā eina ithum saikorana tamshikhui kapai ngasāra kajila assure sāngaidaleiya. Aja hi Manipur Village Authorities in Hill Areas Act 1956 wui maramli ngasāngi sāra. Interesting sālāk kahai topic akhana. Hiwui vang aja khare sāda, khare guest sāda khayāshi khangayiya Advocate Khuira Daniel Ramsan na rāngarummidalei. A hi Tangkhulwui ngachaili theithangmeilāk kahaiya mi akhana. Ali introduce sāmingaidalei. A hi Sira Rakhongwui einana. Manipur High Court li 30 plus years law practice sārā kahai akhana. Tangkhul Katamnao Saklongwui president la sāsāya. All Tribals Lawyer Association Manipur wui secretary kala president la sāsāya, arui aruiana advisor la sāmidaleiya. Manipur High Court Bar Association wui executive la ngasāsāya. Kala UNC, ATSUM, TNL, Village Council of North East kala Tangkhul Lawyers Association wui advisor la ngasādaleiya. Ojā nana show hili rāngarummida khalei vang kachungkha ningshiya kala ringphāya. Nana rākhangarum hiwui mangā eina ithumwui vang kachungkha tamshikhui kapai ngasāra kaji hi hāngngaiya. Iniwui ngasāngi hi haophokpaimei khavai ina khare sāda question akha sāhaoga. Ithumwui Manipur state hili ngashan kharā chitharan, ithumwui kaphung eina tampak hiwui developmental wise eina khayang chitharan, ithum kaphungpa hili development chiyākha makharā thāda theiya. Kala kaphung, tampakli yangakhava development kachungkha rākahai thāda thei. In terms of, for example, government wui important institutions katonga hili leiserda leiya. Ithumwui important sālāk institutions, for example, JNIMS, RIMS, SAI, or universities, kala nursing colleges bing hi kachungkha chi tampakli leisera. Chieina ithumna theikhangai akhanava, ithum kaphungli khiwui vang hiyākha mareisangthu. Kala ithum hi khi sākha reisang haksangpaira kaji hi ojāna kha hāngmilu. Yes. Ngahānngailāk kahai question lāka hi. Ithumna pipeline wui eina tara unga kaji kathei thāda, reikasang, pheisā, kala chingri kahai hiya Act wui eina rāki kajina. Okay. Kazingramwui eina marāmara, wuishong yāshong eina marāpaimana. Chieina tampakwui mibingnava chi theihaida, athumwui Municipality Act kaji akha ngavākhui. Okay. Chili chuimeikharda arui khikha Panchayati Raj Act hila ngavārui. Okay. Kala Zilla Parishad Act da hiwui kathum eina pheisā kaung hiya, hiwui vang einana. Okay. Act hiwui eina. Minister wui eina maningmana. It is not minister. Tampakli reisangmida. Yes. Okay. Athumwui pheisā maningmana hi. Kala governor wui pheisāla maningmana. Cabinet ministers bingwuila maningmana. Kha Act chiwui through eina pheisā kharā. Okay, okay. Kha ithumpava Act maleithura. Chieina kaponda ithumva, pokha mira, mamira ina khi sāhaora. Okathui pokhavai kharāra. Hina ithumpava, pora jihaora ithumna sākhuina. It is not Ibobi, it is not central government. Kha ithumna sākhuina. Okay. Kajipava, Village Authority Act akha mihaira ithumli. Chiwui through eina tara ungpai, pheisāla rāpai, hang, katonga rāki kajina. Kha ithumva Act akhamang leira, makhuimara jihao. Okay. Chieina apong khangatei maleithukida kapo leitai. Pofu rāluira. Okay. Ojā thākha, arui, Yes. Manipur Village Authorities in Hill Areas Act 1956 hi, Act hi pass sāhailaga ithumwui kaphungli implement makasākha, ithumna practice makasākha, ithumna hi Act hi ithumwui apamli mazatnapaimara kaji kathā leihaida. Yes, yes, yes. Ithumna hi through eina development makhuikapai kasākha kathākhala, wai nana kahāng. Yes, yes. Iri hānglu jiakha, ithum hiya har kathāna. Okay. Har angazang sāmihaira kasā khavāna. Yongvālu jihaira. Ithumpana harnala kathei thāda. Ya, iwui angazang hi yongvai maning. Kathāda yongvālu da pamdalei har chi. Ithumli Act hi mihaira. Chieina Act hiwui through eina, cho iramli Village Authority Act hi ungshung khavai, Village Authority kapambingli tolop milu, secretary milu, peon milu, chang? Ithumli sitting allowance milu jiakha, khiwui vang eina mikida, yo, Act chiwui vang miki jida, yes. Act chi ungshung khavai miki jida, in order to fulfill the spirit and intention of the Act. Governor na deny masāpaimana. Ithumna Jesu Khristawui ming singlaga Varivarali kapo chitharan makhami masāpaira. Kha ina direct Varivarali kapo chiya kathāda po zangna khala. Chieina Act chiwui aming eina Tampakbingna kapo pao kathāda pokra jiakha, demand for grant. Act chi ungsangkhavai ina nali demand kasāna, shongfa haksangkhavai 5 crores. Hithāda. Athumva mapomda demand for grant hoi athumva. In respect of Municipality Act ungsungkhavai. Okay. So electricity wui vang crore 500 praman sāda zang. Air pollution wui, sound pollution wui, shongfawui paisa katonga hi grant sāmilu, in order to fulfill the desire and spirit of the Act. Kaji chitharan Act chi ungsungkhavai khamina sai, Sorin. Okay. Mili khami maningla, it is not, mili khami maningla, Act chiwui chida makhami masāpai. Okay. Okay. Thākha hi, we refuse to understand and we have failed to understand iwui theory. Okay. Thākha hiwui, thākhamei eina tampakli Municipal Act, Panchayati Act, Raj Act, Zilla Parishad thāda athumwui hiwui through eina development samphangda khalei thāda. Yes. Ithum kaphungnaobingla, hi Village Authority Act wui hi eina samphangpai. Ngaraichāda kajila jiakha, ya, ngateiteida, yes, ani hi, kachipāna. Right, right. Sorin. Kaphungnaobingna chili rāngmeida khuipai. Okay. Act china ithumli pangshap chungmeida mikho. Kajipava, Act hi Parliament na pass sāna. Then kaphung kha kachida village authority li law and order hi singlu, china hi. Okathuili nathum phālu masamphangmara. Okathui katonga hili, ngalei akhali law and order akha kho. Ngalei akhali law and order khani maleiluimana. Kha, ithum kaphungli, Manipur sorkar katonga hiwui law and order hi Chief Minister na singla jaosei. Kaphungwui akha kachida law and order pangshap mikahai de. Okay. We have failed to take the benefit. We have to take it. Okay. But we have failed to take the benefit. Kaja law and order khamayonna pa chili pheisā milu. Ang law and order mayonkhavai secretary milu, gari milu. Khiwuivang mamikida, who stop you? Nana grant sālu da pora, kha ithum pana, ili lumashanmida milu, khiwuivang lumashanmida, who are you? Jiphung haora. Kha lumashanda mikhami chiya, ithum makhuimara jinda. Kha iwui miran chi milu, jiakha ithum mayar shokha. Ithum miran chi mapokhui katheina kaji hi thāda iwui katheina kai. Okay. Sorin, iwui khananglāk hi phaningkha. Okay. Akauja arui, yes, ithumwui VA kathā hiva, hereditary, customary ithumwui, yes, practices eina rāida, hili contradiction kathā maleisānikhala. For example, Indian law hili ithumna accept sālaga practice sākahai tharan, ithumli sāzakpai leida, ithum implement makasā kathā leihaola. Chiva chila kathā. Yes, china chi kaphungnao tarākhana chili ningmaong kahaina. Kha Act hiwui kachangkhat intention chiya, to protect your social custom, kajili base kasāna, ina iwui katheili na. Okay. Chieina Act hiwui thuda ithumna kathāda tuingashit khuirakhala. Parliament li kakābing MP bing hiya, oh, ithum India wui Constitution athishurda ithum ngakra, Varivara ithumli ngachonmilu da oath khui. MLA bingla ithumna India wui, kala Manipur wui law athishurda mayonra da oath kakhuina. Source wo ADC bingla Act hiwui thuda ithum mayonra da. So, Varivara ithumli ngachonmilu da oath khui. Chithākhameina village authority va ngatei hāngkahai de. Village authority wui member bingna ili mikahaiya social custom chi ngakkhavai, kala Tangkhul Nagawui identity hi ngakkhavai, i sāra Proholi ngachonmilu da oath khuiki jina wo. Okay. Khiwuivang khala the Act chiwui intention chiya ithumwui social custom protect sākhavaina. Chi ili proof sālu chi kaja atam tarākha zanglu de. Okay. Kha na kathāda phaningla Act eina hāngla wu eina ka kathāra chi. Thāda nana shamlāk eina summarize sākapai eina thāda sāmipai leiakha sāmilu, khikha mathāmana. Da arui kahāng, hānghaira, section 16 li kahāngna, law and order hi sipaina masingmara. Okay. Law and order hi India wui Prime Minister nala masingmara. Okay. Kaji ko. Kha law and order hi village authority na singra kajina. Okay. Chiwui vang eina chi matheithuda law and order hi Manipur sorkarna Singer jihaoda, Ojā Muivahli maungsakra ithumva Somdal pāshiya. Ang, mangaishirala, yes, law and order in the village is absolutely within my purview, within my subject matter, Mister Ibobi. Sāda, jikja, ngajihaora dei. Okay. Yanglu, section 16 li paora. This is the president, we will refer the matter to president jilu. Yanglu president, parliament iri mikahai pangshap chi law and order iri mihaira. Iram ngareili chingri nali tari. Pukhang pamra, rāmara, ungsaklu, jikja ungsakra jina, chiwui kathei rāpa. Okay. Kha ithum pana law and order masingmara jihao. Kala iwui identity protect sākhavai, court mihaira nali iri. Court khami ko. Okay. Okathuili kha kachida court khare hi, himang sāra da phaningya. Chiwui tekhamatei. Hina, ina kaphaning pava, kaphung tonli toran sāda, awon eina sāri sak sāda. Sokhami chi hilāka ithumli. Okay. Chieina court mihaira ithumli. Court mihaokida court hina Ibobili ranu or aruiya thāda Chief Minister li ranu kachāng khani chair sangpai. Okay. Kachāng khani chair sangpai. Village authority. Yes, village authority na. Okay. Chiwui pangshap chila arui thāda shichinhaira kho kaji i matheirāmana. Sipaibing rāra athumna tukkhuilu da chair sanghaipai. Law and order na kasingda. Okay. Chieina DC li hakmei nana, dang? Law and order wui maramliya, Prime Minister nala mahakmeimana. Nana hakmei kapa, kaja 371C says, notwithstanding anything contained in this constitution, okay, which means center has nothing to do with, huh? State has nothing to do with, except with your consent and approval. Jidei. Chi phaningkha hakna ruihaida rāngsohaipai. Chili rāngsoda, rāngsongi jira ithumva. Zakatva. Okay. To khayam eina nali pharāthang eina law and order mikahai khida. Pharāthang eina na bichar sālu. Bichar sālu means to protect your identity jida. Kachikathā mina, hili nguipai sine. Kachikathā mina ithumwui custom chida. Luiwui eina vāphā kakhuiya hanranu, sārenglaga samkaphang chaoranu, furira mi jida sākharengbing, zatnaramli malei, sorry, furira mi sākharengli, jang? Yes. Athumwui share leiphalung. Leiphalunga ji. Then aruihon iramli naramli jang. Sārenglakha fuvāwui akhava chili sā mangyarmimana jiakha, village authority bingna find out jidra. Okay. Mipā chili. In order to protect our social custom. Okay. Chi pangshap mikahaina chi. Chieina social custom wui rule na semlu da hānghaira, section 48. Kala section 57 li court wui procedure na semkhuilu da. Rule 13 zangda de semkhuikhavai. Okay. Chi ithum mahāngrarpai kha. Rule 13 semkhuilu kaji chili not even one akhala masemlākrang. Laga thāda independent milu, o chi milu da pozat. Maporāklu, leikahai chi shichinlu thāda. That is enough for survival da hāngngaiya. Okay. Arui Act hiwui azingli rights mikahaibing hi yangakha, yes, village ava hi, on republic ava thāda, right, leida, exactly, thāda theida lei. Exactly. So, republic. Arui village authorities bing hi athumwui discretionary power maleisāni kala law athumwui kathar semkhangai or amend sāngai kathā leikha. Yes, yes. Kala kathā khala jiakha ithumwui social practices, ithumwui customary law eina, yes, yes, Indian law hiva khangateila leihao. Lei, chieina lei. Hiwui alungli chākhavai da ithum advantages la khuipampam, kha ithumwui law customary practices bingla mamangkhavai kaji kathāwui amend sālaga ithum hi accept sākha practice sāvāpai maleisāni khala. Yes, yes, yes. Law hi amend sākhavai pangshapla mihaira. Khipāli mikhala jiakha hill area li khamina jiya. Okay. Chieina hill area bingna amend sāmiki jina. Hili mazatpai phalungki jila khare zangda de. Act hili zang. Or thāda kathāda hāngni khala. Aruiwui thot hili, not fit for modern world, zang. Chikathāla kazangda lei. Praman sāda hāngla. Okay. Praman sāda village court kachida, all the proceeding in the village authority shall be in Manipuri jikanda. Okay. Khanuithotbingna Zeliangrong phārpai da. Iram Meitei tui mapithemana kha i teokha sāhaora zang. Chieina Manipuri wui tui eina jiakha Meitei tuili kahāngli taiya. Chi mi tarākha manganāmaimara. Mai. Chieina chi amend sāhaora. Praman sāzang. Ma, ma. Khipāna masāra jikhala jida, ina makasāna ya. Kala zakshira kaya kala na da hāngni ka, mahāngni kala. Aruihon shanaobingna mamayāngaira pai. Kha Act hili ya. Shanaobing ya mi shaothatpai. Ha. Zang? Ripai. Phophairapai. Dukanlila shaokhairapai. Thālala athumli court marāpai jidara. Okay. Aruiwui Act hili. Okay. Chieina chichang chi maphāmara. So hikathābing amend sākhuipai. Yes, yes. Athumna malāngaimana jiakha, has no power to compel them to appear before the court. Okay. Hili chi section li, ithumli chithāda mihaidalei wo. Chieina arui chi Act hiwui amend sākha alungli, village authority members bing hiya elect sāranu da zanga. Yes, yes, yes. Kha hi ithumwuiva, shangwui pipabing, shangnao, shangnaowui eina hānga kasā sāhaokida, Yes. hikathābing hi amend sālaga, ithumna arui Act pa hi implement masāpaisāni khala kaji chi theingai. Yes, nang chi ngahānngailāk kahaina chi. Chi sākhavai pangshap mikahaina chi. Okay. Chila 1956 eina mikahaina. Aja 1956 eina mikahai chi, ara zingkum kayākha kahaira? 56. Arui. Hili ithumna amend masāra. Amend masāra da hai, jing ji ko. Khiwuivang eina amend masā jiakha ina theimana chi. Ithumwui ningli ngachei khangai mazangphalungmana. Da kahāngli khi yonra. Yanglu, ithumwui MLA bingna 1972 li, athumwui MLA members bingwui pay and allowance Act akha leisai. 1972 li. Okay. Amend sārui, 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 22 amendment kasunghaira de. Makuda kashi amendment sākahaina, athumwui drop lāk kākahaina da. Ithumwui village authority va kathumna makārang amend kasā. Akha shimang 3 years kaji chi 5 years da kāhaira. Oh. Ngacheihaira chi amend sāi da hāngpai chi. Kha major amendment maningmana chila. Okay. Yes, aruiwui kaikhanava hotnāhaira. Hotkhanava, khamor khuikāra da ngai da ngai jidara. Okay. Then arui athangna kahāng chi, election sāra jina chi. Then ithumva election hi, ithumna chiwui rule semkhuilu da zangluidalei da azingli. Ithumva khangachānda, ithumva shangnao eina, ada nominate sāra. Sāphungdaleira. Chi sāhaora. Ma. That may convert into act. Nang, chi khipāna sāra, khipāna sāra. Meiteinaona sāki kaji maningda chiya. Act hi ngacheikhavai kaji chiya. 371C nava arui mamimana. Birenlila mamimana wo. Okay. Kala arui hakkhamei Modilila mamimada chi. China protect sāda leina ithumli. Thāda ithumna masā jina wo. Okay. Chieina Meiteiwui ya, arui thāda law and order masingmara athumva. Bichar masingmada. Kha ithumva law and order, bichar khangateibing chi singda, ithumna haksangmei kharki jina aja, ajava kaji ko. Aja. 1956 eina hokahaina. Kha Act hi 1957 eina zatkaphok e. Okay. Zatkaphok pava. Chiwui eina reikasang chithāda rāhaosi chi, ai, ashiva maram marilākla ngachei sāra. Laga arui ojā arui Act pa hi. Yes. Amang, self khikhala, implement sāki jiakha a hi HAC wui azingli. Sāki jidong HAC na amend sāki ji, HAC kathāwui eina vāni kha HAC na yangsangmilaga, Yes, yes. zatnāki jila. Right, right, right. HAC na, Higher Committee na amend sāra jiya. Okay. Chi Parliament li kā, arui Assembly li kāra ji, amend sāva. Any kind of amendments? Yes, kha amendment sā chitharanli. Kha procedure akha zatlu ji. Hikathā hi item 13 mihaida ithumli. Okay. 13 item hiwui alungli ya, amend kasā chi pailāk. Recommendation kasā chi normally mayāphungra kaji zanghaidalei. Aruiwui 13 item ithumli mikahai chiwui lungli village authority kazangna. Okay. Chieina village authority amend sāki jiakha, chi Council of Ministers bingna normally va mayāphungra. Kha athumna mamayāmada Assembly li khuikā sālala zang. Kala chili ishi majority masāsākha, the matter will be referred to Governor. Okay. Kala Governor na ana kasak rāra jiakha President li refer sāhaora. Which means, ithumna bill eina or resolution eina HAC na move sā chitharanli. aruiwui Council of Ministers nang, Birenwui government hina has no right to reject it. Okay. Chaka kha mi kahaina ana reject masārarmana, chiwui vang eina. Makuna, MLA makuna, MLA hangmatili khayui khararchan hi. Zone 36 ning kathāna. Chi hili zanglākda khaleina da, ina, okay, hāngmaphā kajina dingna. Ili proof sāngasaklu jiakha atam tarākha zanghaora. Yeah. HAC wui, yes, powers and functions bing hi constitution na mikahai sāda, mikahai la, absolute authority. Absolute authority. Okay. Notwithstanding hili arui nana tharāda kathumda hānghaida khaleiva hi, ina hi viewers binglila hi important sāi, chieina pāshokmihaoga. Chithāra chu, chithāra. One li, development and economic planning within the plan allocations for the hill areas. Two li, constitution and powers and functioning of district councils in the hill areas. Yes. Three li, the allotment, occupation or use or the setting apart of land other than any land which is a reserved forest for the purpose of agriculture or grazing or for residential or other non-agricultural purposes or for any other purpose likely to promote the interests of the inhabitants of any village or town situated within the hill areas, provided that nothing in this item shall apply to lands acquired for any public purpose or the acquisition of land, whether occupied or unoccupied, for any public purpose in accordance with any law for the time being in force authorizing such acquisition. Fourly, yes, the management of any forest not being a reserved forest. Fively, the use of any canal or watercourse for purposes of agriculture. Sixthly, the regularization of the practice of jhum or other forms of shifting cultivation. Seventhly, the establishment of village committees or councils and their powers and any other matter relating to village administration. Eighthly, public health and sanitation. Ninthly, the appointment of succession of chiefs or headmen. Tenthly, the inheritance of property. Eleventhly, marriage and divorce. Twelvethly, social customs. Kala thirteenthly, any other matter which the assembly may, yes, by resolution declare to be a matter which shall come within the purview of the Hill Areas Committee. Yes. Da zangda leiya. Zangda lei. Da hi yangakha, ojā ithum Hill Areas Committee li pangshap mida khalei kapai maningmana. Mira kahaina, mira kahaina. Chi, kha ithum hi pangshap hi ithumna makhui kathei kha, ithumli mamimara kaji force kaikha lei jiakha, khiwui vang eina ithum hi hiwui azingli, hi akha powers and functions mikahai ithum exercise masākhuira jido. Nawui theikakhui kha share sāmilu. Iwui katheili hi ithumna mashichin kajina wo. Okay. Ara thāda shichin phoklu jiakha eina government va, central government wui ya, chang parliament act hi zatlu da zatnahaira da hānghaira. Da makazat chi ithumna nei wo. Okay. Chieina iwui katheili, iwuili leihaira ara. Praman sāda arui chi hānghaira da, ithumwui church hi shakazā hi. Shakazā maningmana. It is not recognized by the state. Okay. Chiwui vang eina shakazāwui semkharu jida hili zangda khalei da. The Christian Marriage Act is not extended in the state of Manipur da. In the hill area, chithā mazatna thukida. Church ithumna sāsailaga Reverend Pastor bingna shakzāmira dang. Chiwui certificate chi matheimira foreigners bing. Okay. India wui eina zatphokra jiakha mazatpai. State administration la legal masāmana. Yes, it's not legal maningla zaoda. Mazatnamana jidra. Which means, ada mahāngngaimana jida, kazubingwui nao sāhaola. Shakazā maningthukida. Chiwui vang eina ithumna Hindu wui vālaga, marriage officer wui vālaga wo. Ithumna shakazā da, tarākha shakazāmira da ira. Okay. Nana administer sākahai, jiakha. Ama ithumna oath khuilaga vāshakazāmi wo. Shakazāwui certificate ithumna khuishokmidra. Okay, okay. Marriage officer li. Chiwui certificate chi singlaga kazanda. USA vāra jiakha. Praman sāda zang Japan vāra jiakha da. Chikathā act chi semlu jihaina chi. Christian bingli zang. Okay. Christian bingwui vang da chila important sāki, chikathāla semsangngai. Okay. Kala, tarākha eina ithumwui budget hi. Separate budget eina semlu kaji hi khani chi sangdalei. Kaphungnaowui budget eina tampaknaowui budget hi ngateida semkara da. Kala chi budget finalize kasā chitharan, annually or 5 yearly wui budget khikha discuss kasā chitharanli, masāranglakha, Manipur state wui budget chi Hill Area Committee miki jina, Hill Area li chang. Okay. And the view of the Hill Area shall be taken into account before the budget are finalized. Chikha da wui. Then the budget wui atamli, aruiwui ithumwui MLA bing, yo, budget chi, yanglu, yanglu chi. Village authority wui sitting allowance wui budget mazanglaga wa. Then hi ithum, we reject it. Ithum pāng makhāngrarmara, jisi kaja kathā maraora jina. Okay. Then ithumna budget hi finalize kasā chitharanli, the view of the Hill Area Committee shall be taken into account kaji hi V V Giri na khami 376 wui para 6, V V Giri wui order 1972 wui June li shokche. Okay. June 20 li shokche, chiwui para 6 zangda khalei da. Akha ojā, arui HAC hi executive power leikha malei do? Yes, yes. Hili confuse kasā khalei thāri yo. HAC hi arui chili para 3 zangdalei, 4 wui 3 li. Function of the Hill Area Committee. Chiwui ngachaili, Hill Area Committee shall have the right to consider and pass resolution recommending to the government of the state any legislation or executive action affecting the hill area with respect to any scheduled matter jihaora chi. Item thāda kathum mikahai chi lungli executive power lei, which means executive power including transfer of deputy commissioner. Brahman sāzang. Okay. Transfer of SP. Hila athumna singda. Okay. Executive power leiya. Oh. Hina kahāngda iwui tui maningna chiya. Article 371C li. 371C wui azingli semkahaiya. Okay. V V Giri order chang June 20 li singphok kahaina chi. All right. Chieina arui doctor bing hi, zangkada doctor transfer kasā. Hithā hila ashina singser. Kaphungwui jiakha ashina singser kajina. Okay. HAC na, without approving, without taking the view of the Hill Area Committee, without the confidence of the Hill Area Committee. Khipākha SP runu, kakapam maningla Ukhrulli sai. Who says? Right da hāngdalei ra. The executive power hi athumna pāngthu sangpai, ana singing chi maningda. Kha he has every right, chang. Recommend sāpai ana chang. Kha athang hāngngaira, recommend kaji hi shall eina khararki jida. May eina kharar, English la may eina zangsāra, may da chang. Kha may kajibing chi shall, shall da khararki jina, law li. Okay. Chieina kha shokhaora chi. Chieina chilila mapenmana jiakha, item 13 chili hāngdalei ra, any other matters. Khi mai kha khuirāra arui sangmi phura dalei ra. Hilila mapenmana jiakha, sangmi phura jida, ithumwui kaphungwui khamahai, praise the Lord, zangkhatva. Chithāda hāngngaiya. Okay, okay. Arui, Indian arui hāngrok kahaina nana mathālāk eina hāngchitheida khalei hi yangkhava, Hill Areas Committee hiva separate assembly thāda lākla theivāda leiya. Yes, yes, yes. Kha arui khayangli, for example, achon thangcham, Manipur Hill Areas Autonomous District Councils Bill 2021. Hi assembly li table sāmilu chieina tangda, ishi tampawui mibingva hi masāngasakmara jihaira, kala civil society organization ashi kachungkhanala hi masāpaiphalungra jila leida leiya. Kala arui Tribal Affairs and Hills Department na 2014-16 lila, yes, HAC li supersede sālaga order shokla leida leiya. Right, exactly, exactly. Chieina hithāda ithumli hiyākha hopkhanoda khalei hi, how do we overcome this? Hithā hi ithum kathāda, yes, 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 overcome sālaga ithumwui rights exercise sāsi khalei jila, teomeikha kha share sāmilu. Sāmhaira hiya. Ringphālāk kahaiya question lāk hi. Ithumna khuikāmilu, khuikāmilu jida, khuikāphalungra thangkhava procedure china. Kha ithumna hili theiki jipava, ara Hill Area Committee hi khikhawui azingli leijaora hi, Tribal Affairs and Hills Department li. Chi khayon ko. Chi kharekumla Upper na request sākahaina, High Court li kākahaina, chi makuppaila leida khaleina arui. China yangkha yonkahai order na chi. Kha mere executive power has no right to supersede over the special provision of the Constitution. Kha athumna chithāda order shokpaphā da hāngphungra ye. Chithāda order shokpaphālaga ara ithumwui bill chi direct mavāki jitaora. Kaja ava awui azingli rihaokida. Manāphurda athumna. Comma kali yonli. Ha? Spelling kali yonli kaji chi ashina manāphungra. Chila ithumna khi hāngra. Kha aja mamanāki jina, order chi maleisāsi kaja. Order chi shokthang chi khi da, ithum pisā jitaora vai, ithum hi. We were sleeping inside the assembly. Assembly pisā jitaora ithum. Shimli kapi chi khi sāra, pikhaira. Chikathā khalei tare. Chieina 14 la masāthura, 16 la masāthura. Katat hai kapai chi makatatthu da ara ringda da khuipai. Kha Act kathar katonga hi, bill kathar katonga hi, iwui kathei tangda Law Department na spelling khayon, khi khayon kaji ateokha manāphungra. Chi kupchar kahai tharanli assembly rānhao jina. Okay. Chieina direct kharā chiya, chi iwui katheili chi procedure maningmana. Kha rāphungra kajipa chi procedure na. Chieina ithumna thakda rāmilu da hāngpai. Kha ai hiya Law Department li refer masāpaimara da kahāng chi zākha mazākha chi machuklu nathum. Iwui yang kaji kho chi, iwui direct kharāpa chi question sāda lei. Okay. Chiwui vang eina ithumna thakda rālu kaji pāng eina vālu. Thakda rālu. Chi maningakha 100 days ban jiura. Rāphunghaora. To 100 days ban sākhavai prepare sāhaora. Thākha rāphunghaora. Manipur li thāda mangngaida. Hikathā ban kasā, strike kasā hi darkar sai. Okay. Sometimes kaji kho thālala. Tam kaji sāra kaji maning. Marak marakli. Marak marakli. Atamna require sā athishurda. Yes, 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 yes. Okay. Okay. Ha, Ojā arui, ishiwui Article 371C hili empower, HAC li empower sāmikahai hi yangkhava, anything to do with hill areas li leida khalei hi, ashili, HAC li empower sāmihaokida Manipur state hili Tribal Affairs and Hills Department khalei hi, hi maleilala HAC na yangsanrana da hāngsi chiva mamashungrao da hi. Yes, mamashungrao chila da. Thuk aga khana chi, hi constitution wui kakhalatna ra. Hill area li pangshap mi sākhuida Tribal Affairs and Hills in charge minister hi maleiki jina. Maleirangna. It is very clear. Okay. Article 164 li pass thei. Arui hi makharā sura. Chieina Tribal Affairs and Hills minister maleipaimana. Kha athumna themlāk eina Chief Minister na chi kapanglaga, Chief Minister wui azingli rāleithuihaora jara. Chi maleiki jina, chieina hi khiwuivang da leikhala da hill area na ngahānpai. Okay. Hill area na ngahānki jida kachangkhat pachang. Mai hill area aja hi ot tālāk sāra da khui. Okay. Ratio kashing chang, thākha, kaja athumna pira kasālaga, kakhui move kasā hi, it is a good move. Okay. Praise the Lord. Okay. Chithāda masālākthura. Ara hi kasā hi teokha huilapai, kha thāla thangkha sāphunghaora. Okay. Bill chi khamathā chi, makhamathā chi, Assam governor na teomeikha modify sāsālapai chi imi theira sura chang. Kha move sāphunghaora ra. Kala governor wui vāshungwui na ra. Okay. Kaja Chief Minister na makazatpaithula, ratio na move sāhaiakha. Chi maringphāmara chi. Ratio na kaja, hill area na move sāhaiakha, governor na kazatnao jina. The matter will be referred to governor. Chi ithumna masāluimara. The speaker will refer the matter to governor jihaora, speaker na sāhaowa jina. Chi ai nathumwui hi mamayāmana, bill hi. Chi sālapai. Machithālapai. Chithang chi chang khavāla mavālu. Okay. Pera maleimana, mi khanimang vāpai. Kathummang vāpai, laga ithumwui bill hi, da ashiwui chili minister, member in charge vāda. Member in charge pa china, ai bill hi, hina, hina, hina da vāhāngngaira da chi. Mamayāphungmana athumva. Chili da theiphungda. Law kasembingna theiser kanda, ashi mi hangmati pamdalei, ya, sorry. Hangmatili puipaira. Chieina resolution mang pass sāra, ratio hi mashungngaina. Pass sākahai chi move sāra. Athumna mamayāmara, governor li vāhaora, governor na president li kāra. China, chiwui vang eina athumli ukhra makhananglu, athumna, they have nothing to do with. Okay. They have no right to reject it. Kajina law na, that is the law of the land. Nang? Okay. Arui hi bill pa hi, yes, Tangkhulwui mibingna oppose tangda sāda lei, pass masākhavai, or table eina tangdala masākhavai. Kala achon thangcham Manipur wui State Legislative Assembly wui speaker na, speaker order. Firstly, ashina Tampakwui MLA chikoli HSU member sāda induct sāya. Kala akhashokli abeyance eina haira jisi laga ara suspend sāhaira, cancel, withdraw sāhaira dala shokluida leiya. Da hithāda manipulate kasā thādala kachungkha theida leiya. Yes. Ithumwuili constitutionally rights mihai sālala. So ina ithum hi ithumwui HSU members bing or ithum yarui kaphungnaobing sāda ithumna hikathā hikathāda ngasungkha phāmeira, kathāda ngararkhuishapra kaji chi teomeikhala share sāmilu. Hi apong tarākha eina sāki ni iwui kathei zang. Atam akhali ceasefire ungpaira ji. Ai ceasefire masāpaimara kaji chi. Okathuili chingri haoranu kajina yuiphung kajina. Kha chingri haosa kaji pāna makhui sāpai. Okay. Katharan jiakha Lingso varabing, Tangkhai kahābing, Khai khayorbing, Kasubibing, katongna khokkha sāhaiakha, khokkha sāhaira pangshap leirui kajina, democracy li. Chieina ithumna khokkha sālaga hithākta sālu da pao phungra. Okay. Governor wui chila, governor withdraw sāra dala. Kha iwui katheili withdraw sā chi masāmana. A resign sāphungra. Speaker. Yes. Sorry, sorry. Speaker pa. As ningshihaira, i chithā zālāka. Speaker na withdraw sā chi. Aja mashungda akha workshop, akha ma akha da kakata chi. Manipur katongwui maida speaker hi sāi. Assembly wui mai hi ana phungda khaleina. Chiwui vang eina chaka yonpai, sālaga chaka hakda mayonpaimana iwui katheili. Then ara ari, to, kathāru step down sāphungra, kaji hi, I think, sāpaida khui. Okay. HAC na thanlaga tribal civil society organizations leaders bingna move sāsi jiakha hi effective sā. Ai, chiya, sāpaira thāda. Arui, arui, chithā khe chi, chithāra chi. Law na kathāda sāra, court li vāra jiakha speaker hiliya. During the discharge of his official duty zang. Masāpai jina wo. Okay. Pāksāda masākapai lei. Governor kathā, speaker kathāli, ana yonhai sālala, if it is during the discharge of his official duty zang, pāk masākapai khare haoda chi question sāko. Okay. Then ara chitharan zangli jina chi, ithum khokkha kasā will come into play, will move it. Katongna. Ai, chi si kaja. Ai, kasāda, kaphungla iwuina, ngareila iwuina. Zang kaphungnaobingna isona ya. Okay. Okay. Ithum khokkha yangkha sāi da. Ai, sāi. Ithum khokkha akhon sāda akha shok hi. Okay. Khokkha sāna khuina chithāra ya. Arui ithumwui District Council hi maramlila ina akha ngahān sāngai. Yes, please. The Manipur Hill Areas District Councils Act 1971 eina 2008 hili refer sālaga, firstly, 26 powers and functions mi, kha chiwui ara 33 li upgrade sāluihaira. Right. Kha khayangli thāda ithum hi, ithum khalattana athang HAC wui thāda khangarui ngani ka kathāni khala, ithum hi chiwui powers and functions mikahai hili ithumna chiyākha effective sāda implement masākharar masākathei thādala thei, hi khina disturbances khikha lei jiakha ithum hi khiwuivang maram pava, arui athumli powers and functions mikahai hi function sāsersi jiva ithum reisang hakmei kharra dala machuka. Kha ithum hi kathāda hi exercise masārarthukhala kaji chila teomeikha share sāmi. Arui chi kathāda masāthukhala kaji chiya, iya chiwui test maleirangla. Chieina chi athumna ngahānkāki jida tai. Okay. Iya yonpai chiya. Kha pangshap mihaira. Okay. Kaji pa chi iwui theikhuira, without any ambiguous, without any double meaning. Leida leira chiya. Kaja ithum katongna theida leira. Ukhrul hili mayangnaobingna khani thang, kathum thang pan sāhaiakha, market pan sāhaiakha ithumva khumhaora. Iwui kayāngli ina khumpaira. Yanglu chi, chi kasak tuina. Hi District Council member bingli mikahai pangshap. Okay. Maintenance of marketing, establishment zangda chi. Awui sānda. Chieina hikathā market mayangnaona control kasā hi, honorable ADC members are liable to answer. They are answerable na. Chi i, okay, athumwui kasak chi athumna hānglunu. Kha iwui vang law li zanghaoda, kathā kahai khala nathum, iva naongarā. Vaohaira nathumna, sāra, sāra da vaokahai chi sāhaora. Who stop you? Jiakha nathumwui kasak chi nathumna ngahānkāra chi jadang. Da arui chimang maningda, ithumwui syllabus hi. Arui naoshinaobing hi ina yangakha, yurli maleishilākmana ya. Lairik kathemhaira. Inaongarābingla zang. Kha yanghaoda yurli leikashi azak matheira jidra. Khiwuivang khala jida. Matamthura, athumwui syllabus li yurli leikashiwui lairik mazangmana wo. Ai maram khangatei tarākha leisāra kha, naoshinaobingna khanuithotna, yurli maleikashi akha. Kala ithumwui sari, sanvai, chonvai. Langmeida phanit phanao. Hi matheilākthura, thākha iwui custom, identity matheikha ina kathāda ili leishi, ina iwui yurli leishipaira khala. Chieina hikathā, langmeida framework agreement. Framework agreement hila syllabus hi zangpai. Hi syllabus bing hi district council na khikhala sempai jidala. District council na semmi, up to class 8 chang, okay, up to class 8. Endang da athumna semmi jide. Okay. Then athumna ai, after 5 years, hi tamngai, chiwuivang na Mr. Paul, Mr. Kaping na hi ngarānmilu da, aruiva nana prepare sāchao jine. Laga syllabus khamathāthābing chi horālu, khuirālu, prize mira jiakha zang. Khamathāthā syllabus miki jida, ava avāli leikashi, yākashiwui, chili zangphungra. Chi tamkahaiakha, yurli leikashi shokki jina, chiwuivang eina hi, athumli pangshap khami chi, 371C na khami da is. 371C pangshap eina rālaga ara athumli chi mida leida. Chiwuivang eina athumna khamathāthā, the best of the best chi, syllabus chi sangkhavai athum otna. Chithāsi chi yur leishimeira. Okay. Then ithumna Meiteiwui tamda lei, maningmara? Ma. Mayangwui Indian Constitution mang tamda lei. Laga athumli rai sāda yuirala. Tell me. Sākha jida yuira khuiva ithum mashun leihaora. Kha athumli thāda heng sāda kathei chitharanli, iniwui khangatei chi, what is the difference between the two kaji chi, matheira jidala, iya tamhaora, leishihaora. Chieina hi, iwui kathei hānglu jiakha zang, MLA bing ya law kasem mang. Only to enact the act. Okay. And to frame the rules. Implement kasā katonga hi, pangshapla athumli chungmeida miko. District Council li. Okay. Chieina athum hili sākhan kapang sāngai. Hiwui makun hi ithum theisi ya. Chiwui line eina hāngngai. Okay. Ningshire. Arui, laga ithum hi Autonomous District Council hi state kateili yangakhava, kachungkha kaja hi Sixth Schedule hi, athum hi sāmangser kaji azingli, yes, yes, practice sālaga administer sāda khalei thei. Kha ishi Manipur liva chi maleimana. And ithum hi, ithumna hi ngatānkhuiki jiakha, ithumli miakha ithum makakhuikha, hi kathāda situation hi leida khalei do, kathāda sāla kha. Hila machungna hi khamda kathei hi. Arui ithumna singda khalei District Council hi, it is not known to the Constitution. Constitution li makazangna wo. Sixth Schedule, one. Hi ithumwui vang de. Number two, Fifth Schedule. Hina mainland wuili leida khaleina chi. Himang e, recognize sāda khani hili. Otherwise, District Council Act khangatei maleilui jidala. Okay. Sixth li zangkazang haira. Fifth li zangkazang haira. Ithum, it is neither sixth nor fifth. Okay. Which is not known to the Constitution. Otherwise, this is a fraud to the Constitution. Chieina ithum hi matheimipaimana. Chili meikapta sākhuiki jida ishi. Okay. Athum hi India na khikha state samphangra, chieina parliament li khuikahai sāhaomo. Chitharan state samphang zang 1921. Chieina state samphangki sāhaoda, tangkha kaphungnaoli kathāra, chikahaira chi. I kaphungnao hi ngatei phunghaoda. Athum vang law khangateida sāmihaosina da. Okay. Framework zang, within the time framework li. Ngarāngda sākhui phāphā jida hi. Sākhui phāphā jina wo. Katot sisi. Chieina hi mamathālākna iwui theida. Thāda kasembing chi aruila leida leiakha athumna nganā kha matheithura. Maringkaphā masāranu kha hiya. Thāda mapaiphung kaji, kala ila masārarmara, hunakhawui lungli kachāng tharukwui lungli kuplu jihaora, acre akha. Okay. Kasak ode chi. Chieina hiya, thāda toto sāo. Chieina amend sākhuilu kaji chili kahāngna, yarso. Hithāda masāthu. Hiya ngacheikhuilu da hānghaoga. Chieina, it is irregular, which is to be regularized. However, we have failed to do so. Okay. Arui ta. Arui, athang inina mention sākahai, achonthang cham table sāmilu da, Manipur Hill Areas Autonomous District Councils Bill 2021 hili. Yes, yes. Hiwuili pros and cons kachungkha leira, thāda, in legal term view eina kha, hiwuili ithumwui vang mathāmeithuida zangda khalei point akhani, kala practically implement masāpaini kada, thāda theikakhui point akhani share sāmilu cho. Hili, thāda ila hānglu jiakha, i welcome sāi. Cham sālaga tarākha zangdalei. Hi khamataiva secretariat kateira kaji chi. Hi mathālāk kahai akhana. Kaja arui rāshungda ithumwui landing maleimada. Ithumwui landing sāmahai maleilana. Secretariat maleila ithumva. Chieina china mathāmeikap da phaninga. Okay. Kha kasak jiakha khuingairala makhuipaini kada kaphaningpava. Act kathar bill hili foreign wui, neighboring foreign bingwui, athumli ngasoraga trade center ringkara, kayākha zangdalei, chiwui recommend chi central government li ADC na mipaira jida chi. Teiwui katheili chiya foreign kaji hiya, foreign jurisdiction hiya Manipur sorkarli mamimana. Mamimana chi. We cannot touch it. Foreign hiya iwui kathei tangda foreign external affairs, central government, ana ramramda. Home zangphura hiya. Okay. Kahaka minister home la zangra, foreign minister zangra, kangachek kaji tui chi. Thāda ADC na recommend sāpaira jiakha kala state li makānhaora chi. Manipur sorkarli makānakha chi vāpaira jiakha chi. Governor na chi question sāi. Okay. Chirapai da, da phaning jina chi kha sāngasakngaina jiakha khuira. Chieina aja kasembing chila thāda songailāka. Okay. Kaji sakra, da khui, discussion sākapaira. Akha paira thāda khuingai tuina. Secretariat kaji hi athumna, arui leida khalei, Manipur wui secretariat eina ngateida khuishokra kajina. Kathar sāra jiakha sāpaira da. At least. Okay. Kha chiwui eina ngateishokra jiakha, chiya, Manipur sorkarli ngahānphung jao. Manipur Assembly na what do you say jiphungra, athumli hāngkhavai miphungra. Maramva Varivarana atamli morei sākahai chitharanli, tandi mamimana Varivarana ya. Atamna morei sāra kaji thei. Thāra Varivara chi tandi mamimana. Atam kathā kahaida ngahānphui jidalei. Ngahānlaga, if kathā kahaida ngahānlaga tandi minao inda. Okay. Chili principle of natural justice da chang. Chi kailaga, Manipur sorkarli mangahānlākla, ashiwui secretariat eina khuishoklaga ithum mangwui akha sāra kaji chi discuss sāpai jila, 50-50 na chi. Okay. Chieina iwui theili chipa chi khuingailāka kaji kahāng ko. Kasāmava chikathā discussion chi rāphungra. Okay, okay. Kha so far thāda ashi arui HAC under the leadership of Honorable Chairman Leishiyo Keishingna draft sākahai hi, it's a thāda good job done. Da thāda hāngngaila? Yes, yes, yes. Cham sālāka thāda. Okay. Hili hakkhamei tarākha sanglala, iya chi masangsangmana, hi sāpaira. Okay. Kha khamataiva, kachangkhatva hi maleisālala, kharewui chi khuira, we survive. Okay. Kajina, kha Honorable Keishingwui hi rāngarumsangwui jiakha, ai, kazinglam thaora. Ara. Phāmeikar kahaina ithum, phāmeikar kahaina, ara kahaina hi. Hi thāda, I think we have done something. Great, great. Phānai. Khanaowa sāda. Ara ini hi kachungkha discuss sāngarumhaira, nanala kachungkha enlighten sāmihaira ithumli. Khanaowa sāda hi ithumli hi summarize sālaga, nana summarize sāmilaga, thāda overall, ithumli tribal bingli rights mikahaibing hi, ithum kathāda protect sāsi, ithum identity, ithum kathā protect sāsi, kala ithum kathāda reisang haksangsi khala kaji chi, nana point teomeikha eina summarize sāmihaolu. Overall eina. Athang ina teomeikha kahāng chi khokkha kasā chi paisar kahāngna. Okay. Kha Bible yangakha Babel toran sākha chi khokkha kasā sākara jihaora. Khokkha kasā hila, hinala final maningmana kathei. Okay. Kha ya kaphā, seek ye first the kingdom of God. Katonga ngarumsangmira jihaora bai. Phālaga Bible li leisā jidaro. Chieina i arui Imphal tāshungra, i Ukhrul pamdalei arui. Imphal tāshungra kaji i mahāngrarmana. Litanli accident shokhaipai. Kaji makathei i kathāna, akhama khanao thangwui plan semda khi shokzanglu khala. Chieina iwui theili thangkhamei hi Varivarawui eina phākhui kajina. Okay. Kala Varivarawui eina miphungra, ana miphungra da leikahaina. Chieina ithumna Varivarawui eina thangkhamei pokhuilu. That is everything. Chi phasāwuila zanghaira. Manglā mangwui maning. Okay. Phasāla manglāla reikasang, thāda reisangching kaji. Chikha vāshungda reisangda ithum. Chi Bible li zangda khaleina da. Chieina khamataiya china, maphaning maphālu thāda hina haophoklu kajina. Vāhaisāra unglu. Laga hina haophoklusi da pongaiya iya. Okay. Ningshi kachangkhat ai. Aja nana rālaga ithumli enlighten sāmikahai hi, ithum mathālāk eina kaphungnaobing vangva kachungkha theikakhui ngasāra da shitsanga, nawui ot manga, nana sāvākida khalei saikora athei matheimeiranu, phasā khamathāla, okpaila mida, nali yangkālaga, yangrālaga, mi kachungkhana khamathā tamshikhui khavaiya akha ngasāranu jila hāngngai, ningshihaira. Aja ishiwui ngasan ngayei hili khangachang sāhaira. Nathum saikorali kachungkha ningshihaira, participate sāmikahai vang, ithumna ara The Tangkhul Express wui The Show with Sorinthan Haorei hi, The Talk with Sorinthan Haorei hi weekly sāra, ithumna guest kala panelist kathar, every week interesting topics, burning issues bingli ithumna discuss sāngarumra. Chieina hapta kachida rāngarummilu, next episode li samphangluishitsersa. Till then, wherever you are, take care and stay safe. 3-in-1 Hotel. 3-in-1 Hotel. 3-in-1 Hotel, Chahongnao Shopping Complex, opposite Ukhrul Town Hall, Phungreitang, Ukhrul. 3-in-1 Hotel hili Tangkhul Nagawui hanyur mang machila, miyur kateiwui hanyurla kashai samphangra. 3-in-1 Hotel hina yaruili organic spices, langmeida Tangkhul kaphungli samkaphang thingna rahāwui spices sanglaga hangkakhui, shaikaphā khangayam hamhan hangmidalei. 3-in-1 Hotel hili mi shākha lāngda zārum kapai dining room leidalei. Langmeida sports team, music band, missionaries, hikathāthā rāngasāmrum khavai commodity la leidalei. Thoting chirchomri rāzāmida chingri ringphāsor rāngasāmkhuimilu 3-in-1 Hotel li. Marison DVD, aruihon maholāk eina leida khalei Marison DVD hi CLC Phungreitangli kārodalei. Marison DVD li samphangra latest Tangkhul films, Korean dramas, English, Hindi, Tamil, Manipuri movies. Langmeida khangateitei film album ayur ayayava. Marison DVD li computer work kala mobile servicing hikathāthāla sāmidalei. Rāmilu Marison DVD li, rākapangmilu.